Enw fi Adeiladwaith Hughes, dwi'n dod o Caernarfon, a wrth yma da ni wedi bod yn gwneud cwrs am health and safety ar site a y pethau sydd wedi efo fel harness awareness a first aid a vehicle marshalling, a da ni wedi bod yn dysgu basics, so da ni'n aware o beth ni'n gallu gwneud ar site a sut i preventio pethau o digwydd. Dwi wedi joio'r cwrs o lot, da ni wedi dysgu llwyth o bethau newydd a yn handi i fi trio gael job am efo gyd o'r pethau dwi wedi dysgu am wneud allan ideal rili. Mae'r cwrs yn dda, dwi wedi dysgu lot o fo, a mae profiad gwaith yn dda, dwi wedi dysgu lot o ffynnu a dwi'n joio fo. Dwi eisiau mynd ymlaen i wneud engineering yn gobeithio coleg a ffeindio apprenticeship yn gobeithio efo Adra, so sy'n gallu cael chance i wneud